Assalamualaikum. Hari ini kita ngambil mesin cuci. Mesin cuci sama mutar loh. Mau tahu gak cara bikinnya? Cekidot. Ini alat-alatnya. Kita buat dong pintu mesin cucinya. Pasangkan satu lagi. Tengahnya dikasih mika. Rapikan mikanya. Pintu mesin cucinya udah jadi. Kita buat pemutarnya dari gelas plastik. Lepaskan sama pintunya ya. Siapkan kawat gorden. Susul di tengah gelas. Masukkan juga kardusnya. Yeay, rasa mutar deh. Tangan kita lem ya. Set.
Jadi deh. Makasih udah nonton. Jangan lupa ya, like, komen, subscribe. Assalamualaikum.